Hallelujah, Tingwang je tuâ lei. Isua hename kangpeu, pei Tingwang ngeu di ze bam lau. Namai hezie 20, 2 keu tingkum 2022. Abrahambe tingkum 100, pe nâu Sarale tingkum 90 chang gene penai na lung ze pe ji hangge Isak ’ntak kai de lei. Penai na ze Isakbe runne de lei. Zane chipau ziegene penai hung ze lung hang lei. Penai na Abraham pe na Isak ze Hera je ’nggia ra, zane Hera gu hingde ramme ’nzai ra hangge kethei gai lei. Ne kenai ane Tingwang ne Abraham je kampau lei. Abraham. Kelua ze Abrahambe ne kak lei. Rapeu, I aige lamui lei. Dadege Tingwang ne rang lei. Nang ne hunglangbe, nang na hangkat gap bambe, Isakbe je ngua lu ze, Moria kacheube ramluame hang ra hangge I lu nei lei. Zai chige nang Hera tew ra lei. Pa ne hunglangbe pe na hangkat gap bambe Isak du ze Hera tew ra leibe luage pa ningchi ta ze pe suisia ze dekau tew mei ze bam de lei. Pechai benai a pe lung mui ting ngai lu ze pe na Isakbe zu ngua lu ze hang de lei. Hera tew ra hangge heching zai pe bangpeu kena, ai, hekunmerang ne ngua lu ze penui tat de lei. Pe bangpeu kena zu ngua lu ze penui Mount Moriame Hera tew ra hangge penui tat hang de lei. Langchum ne penui tat hang dege Hera tew rabe bam Abrahambe ngau de lei. Kedei ’mbia gene, pe bangpeu kena je nang nai aige bam lau, anai Hera tew ra hangge hang gu rei lei. Abraham hemi ru ra hangge heching, Isakbe ba ge kai lu, zai pa keleu tei lu, hekie tei lu ze penai tatpat de lei. Penai tatpatbe luage Isakbe ne pe peu je kaneu lei. Apeu. Abrahambe ne rang ze, Hoi, a na gau. Anai Hera tew rabe hangge heching a la da, hemi a la da, ne meli ’ndaige la lau. Abraham ne rang lei. A na gau, rukambe ra tew ra hangge Hera ne pei ge deu gu lei. Penai acheu ze ’nzang hang de lei. Zane penai tat hang ze lage mâti mak ge pe bam hang chang de lei. Hera ne pe na Isak je Hera tew ra hangge rang aibe bam ze, Hera tew rabe hangge pa ’nchukâng ramme kuâ gai da, heching ramme kuâ gai da, zane pe na Isakbe du pe pî pe ba rat lu ze, chige tâ gai lu ze, Hera tew ra hangge chuna pa kedachu de lei. Pe na ze tewche ra hang ze pe ba kahuachu ai dege tinggîm biapi ne Abraham je kûkeu lei. Abraham. Abraham ne kak, Abraham. Rapeu, I aige la lei. Angelme ne rang ze, Nang ne hungbe nang napeu reige nang ba kai su lau, pereige mâ ne nang tew gai su su lau. Chuna I chi de lei, nang Hera je hing lei, zene I ne kerangme leine nang tew gu lei kacheu ze. Nang ne hungbe nang na du kechang gu na pei ’mbia mak gu lei kacheube ze tewlia gai de lei. Nang chai ’nriakpat pie gai lau. Hepat kie ramme ge melipoine je pe kie gene mi gai lu ze bambe pa ngau de lei. Pa chi di de lei, aize anui peu Tingwang ne pe na kelei ge melipoine je Hera tew ra hangge pei gai de lei. Zai pa kenabe tew ze Tingwang gu kenimpeu ne pechu kûkeu dai ze, Abraham, nang ne hunglangbe nang na hangkat gap ze bambe Isakbe du lei ze ’nza mak ze Tingwang sam phel ze bambe ziegene, Hera sam ’nzai ze bambe zie, nang cha nang name ram ze tewpung tewsapat kai ze, tinggîm ge hegi ramme zeu, kedei ge tesei ramme zeu ze pa kai gu lei. Pelama nang a sam ’nzai ze I kerangbe leine pung ze bam ziegene. Isakbe dagene Jakobbe lungkeu, Jakobbe chaname ramme zene Israelme luibe. Chigene Davidbe je lungkeu, zene Solomonbe lungkeu, zene chipau chana ramme gene, kameume ramme lungwang. Davidbe kiria gene Hera Napeu Jisu Khrista ze lungwang lei. Chigum ze anui lei ze Hera ne kerangbe leine pung ze bam dei tau mak. Hera ne misongga ze nang chu mi nang mai ze, nang kedei peireige, nang pau rega tu, nang ji tat tube peu tew ze, haimena ne nang chu kellum bam gu lei. Hera sam ’ngking gai ze bambe, haimena.